dapetin sound effects di mana, Bang? Wait, saya jawab. Bentar ya. Oke, sebentar saya bisa jawab. Sound effect itu saya ambil dari Epidemic Sound. Nah, biasa Epidemic Sound itu saat registrasi pertama atau daftar akun pertama kita dikasih free 1 bulan pemakaian. Saya tinggal buka Epidemic Sound, ada efek suara atau sound effect. Ketemu di bagian bawah. Nah, ini semua aset-aset sound effect yang ada di Epidemic Sound. Saya download itu satu persatu sampai habis, baru saya pakai di konten-konten saya biasanya kayak gitu. Biar nggak kena copyright, biasanya saya pakai yang di bawah dari 1 menit. Good luck, silahkan dicoba, semoga berhasil dan kreativitasnya bertambah.